بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрат дуьйцу, АллахӀ реза хилла цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀа элчано элира аьлла: إذا أحب الله العبد, АллахӀан цхьа лай везча, نادى جبريل, Жабраиле кхайкхам бо: إن الله يحب فلانا فأحببه, АллахӀана хьанех везаш ву хьуна, иза везалахь, олу цуьнга. فيحبه جبريل, Жабраилан, Ӏалайхиссалам, дукха веза иза. فينادي جبريل في أهل السماء, Жабраил кхайкхам бо стиглан ахӀланашка: إن الله يحب فلانا فأحبوه, АллахӀан хьанех дукха везаш ву шуна, иза везалуш, олу цо цаьрга. فيحبه أهل السماء, стиглан ахӀланна а дукха веза иза. ثم يوضع له القبول في الأرض, юха латта тӀехь АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, иза къобал варло. И къобал варло бохуш дерг хӀун ду боху Ӏеламнаха, цуьнан маьӀна хӀун ду боху? И адамо къобал вийр волуш, и адаман везар волуш волчу Ӏамал тӀе а нисво иза. Тахана иштта вайн массарна а дукха везна вара Юсуф Темирханов. АллахӀа гечдойла цунна, АллахӀа къинхетам бойла цунах, кху къоман ойла гӀелъеллачу хенахь царна сатийса меттиг йитинарг вара иза, кху къоман умматан сий лардеш, кху къоман умматан сий ойуш шен са дӀаделлачарах цхьаъ ву Юсуф. АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, Фирдовсул АӀла ялсамане лойла цунна, АллахӀа гечдойла цунна, цунна тӀегӀон долчу вайна а.